Алнаш ёросысь Вуж Учан школаын котькуд шуркынмонэ ваньзы удмурт дӥсен ветло. Та нуналъёслы Полина Конниковалэн удмурт дэремзэ тунсыко чебермаськонъёсын узырмытэмез потӥз. Ӧз но малпалля, киужез «Зеркало природы» экология элькун конкурсозь вуоз шуыса. Мынам удмурт дэреме вал, но ӧй вал украшениосы. Соин со мон малпай лэсьтыны сыӵе мониста. Со лэсьтэмын писпулэсь, кызьпулэсь, сиреньлэсь, чияпулэсь. Кулисаос сьӧрын нош Можгаысь «Шунды корка» инклюзив этнографи мастерскойысь пиналъёс. Конкурсын соос возьматыны дасясько нырысетӥ коллекцизэс. Нош Кезъёсты зэмос дизайнеръёс шуод ни. Конкурсэ ваем коллекцизы 14-тӥез. Сӥземын удмурт мифъёсысь тӧдьы-юсьлы но инкуазьмылэн узырлыкезлы, вуремын етӥн басмалэсь, чебермамын куаръёсын, писпу вайёсын, чыжынъёсын. «Зеркало природы». Это очень красочный, красивый, творческий конкурс, который уже полюбился многим. У нас проходил сначала конкурс на муниципальном уровне, а затем работы присылались к нам на заочный этап, где также отбирались и самые лучшие работы, самые достойные сегодня у нас здесь, в нашем кампусе ТАУ. Конкурсэ 12-ысен 18 аресозь нылпиос пыриськизы. Экодӥськут сяна, инкуазь арбериослэсь лэсьтэм панноос, суредъёс, юртъерез чеберманъёс вайизы. Дышетӥсьёссы пусъё: ог-огзылэсь адӟем карыса, нылпиослэн киуж доры кыстӥськемзы эшшо но будэ. Гаджет дуннее выён вакытэ со тужгес но дунъямон. Татын нылпиос ещё мылкыд каро на, соин ми соосын ужаськом. А нылпилэн мылкыдыз ӧз ке луы, сое косыны туж секыт. Нылпилэн мылкыдыз мед луоз. «Зеркало природы» элькун конкурслы 23 ар. Али сое арлы быдэ ТАУ центр ортчытэ. Туэ ужрадлэн финалаз 80 нылпиос ужъёссэс возьматӥзы. Тужгес устооссэ нимысьтыз номинациосъя жюриос данъетъёсын пусйизы. Анастасия Пушкина, Павел Яскин, «Иворъёс».